Ҫуркунне ҫитнӗ май ҫӗр ӗҫченӗсен хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Улатӑр, Шӑмӑршӑ, Пӑрачкав тӑрӑхӗсенчи хуҫалӑхсем кӗрхисене апатлантарма тухнӑ. Вӗсене республикӑра 81 пин ытла гектар акса хӑварнӑ. Ҫурхи культурӑсем вара 310 пин гектар йышӑнмалла. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура сӑмах пычӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫуркунне кӑҫал нихҫанхинчен ир килчӗ. Хуҫалӑхсем хире пуш уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнчех тухнӑ. Пӗлтӗр вара кӗрхисене ака уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче апатлантарма тытӑннӑ. Калча тӗпрен илсен лайӑх хӗл каҫнӑ. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ хатӗрленӗ кирлинчен 5% ытларах та. Кондицие ларни 93%. Вӑрлӑха тасатас ӗҫ халӗ малалла пырать. Удобрени пирки каласа хӑварас пулсан, мӗн кирлинчен паянхи кун 70 ытла процентне илсе тухнӑ ҫурхи ӗҫсем валли кирлӗ удобрени. Кашни кун удобрени килсех пырать. Продфонд предприяти лайӑх ӗҫлесе пырать. Унсӑр пуҫне тата темиҫе хуҫалӑхтан удобрени илме пулать. Запчастьсем пирки каласа хӑварас пулсан, хамӑр тракторсем валли те, импортный тракторсем валли те запчастьсем хальлӗхе хатӗр. 98% техника хире тухма хатӗр тесе палӑртса каласа хӑвармалла. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫак япаласене илме камӑн укҫа-тенкӗ ҫитеймест паянхи кун льготлӑ кредит илме пултараҫ. 5% кунта лимитӗсем паянхи куна пур. Ҫавӑнпа ҫурхи ӗҫсене тума укҫа ҫитмесен кредит илме пулать. Кӑҫал акакан лаптӑк Чӑваш Енре 550 пин ытла гектарпа танлашӗ. Уй-хир ӗҫне кӗске вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ ирттернипе пӗрлех усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес тӗлӗшпе те тӑрӑшмаллине каларӗҫ канашлура. Республикӑра унашкал 27 пин ытла гектар лаптӑка шута илнӗ. Ӑна 2025-мӗш ҫул вӗҫлениччен пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе пӗтерме палӑртнӑ ял хуҫалӑх министерствинче. Кӑҫалхи тӗллев – 10 пин ытла гектар.